This is the house of my brother Mariano Anong. Ito ba may yung dati? Diin man kam. Nangista an mga tao rito. Waray bilin. Nakasara sa bahay. Piyesta sa Calbayog. Are you drunk? Jackfruit. Ilang taon na yan, ma? Since ano pa, na-stay pa kit dinhi, ano, ini dinhi nga lugar. May litrato pa ngani ni mama ngan ni tatay, hiya ra an nagkuha dinhi adto, pagkadi nira. Oh? Kini, langka, dinhi. Pero nakatuig iton. 20 years. Waray naman an mga ano. Waray na an mga flowering plants. Diin man dapit? Oo, mga flowering plants adto namon didi, garden. Ini, mga roses. May litrato ini han amon hadto nga pamilya dinhi. Waray naman. An sapa, di ba may sapa? Sapa, adto didto an sapa. Una. Pwede nga doon ta. Waray naman upay an sapa, kay ginlinub-ugan na han karabaw. Ano ka, ma? An sapa nga gin-iliagan namon hadto han gudti pa hira, oo, pabaya pa. Asa ini? Oo, waray na upay. Gin-aanuhan namon han karabaw. Ito man didto, an saruyong. Asa na an saruyong hadto? Ito, ano, Noy? Ito. Noy. Tubtob diin man ini, ma? Ini nga sapa. Ini gud ngadto, pero kay diri naman, kay matig-os naman. Sila Chang Tasing dito, dati. Oo. Nangunguha ito hira ngadto mga, ano, duma. Dinhi, malaki ba ito dati dito? Dinhi, dinhi, oo. Pero hira namamarigos hadto dinhi, sapa. Maluya man yana an, ano, agos han tubig kay waray uran pa. An mga tanim niyo dati dito? An mga tanom, puno ini mga prutas, mga pinya. Dito, dito, oo, diyan, diyan, diyan. Damo iton didto, ngadto, ngadto, diretso. Saging, gaway, bilanghoy, mga tubo, kapaya. Yana, waray na, kay waray naman nag-uuma. Didto mga kawayan, patong, ito naman na sila di. Mga mayabas, gihapon.